So jago-jago lo. Lumayan nih buat bikin paralon ini ntar. Eh, jangan, punya gua, Punya babaji gua buat nambah kontrakan, Bersama-sama. Kalau bingung. Begini, suruh ke dalam minum obat cacing, cepetan. Lu jangan ngikutin orang dong. Apa yang gua ngikutin lu? Gua sih nggak takut, emang gua takut. Lu lawan dong, jangan. Iya lu, gua mau lawan lu ribut. Ntar dulu. Lu tenang. Biar lu bawa-bawa balok mau apa lu? Hah? Mau jadi gajul-gajulan lu? Sorry, sebentar, lu jangan nuduh. Gua bawa balok, gua sebelum berangkat sekolah ngebukin kasur emak gua dulu. Lu. Entar! Mas, gua harus. Lu beraninya main abangan lu. Gua biru tuh sama lu tuh. Iya, Kemarin iya, di terminal, emang gua yang mukul orang lu lari kejedot, weh. Ya kejedot. Ngomong dikeroyok lu. Orang tukang tomat lu mintain duitnya. Lu mau jadi jagoan-jagoan Ajar, sama gue. ajar. Lu daripada ngelawan dia, nggak daripada nggak ngelawan siapa-siapa, lawan deh, ayo. Lu jangan begajul-gajul gitu dong. Mau apa lu mau jadi jagoan? Lu apanya di sini? Awas, awas, awas. Gua kalau ngambek pukulnya ini. Mukulnya yang ini dong, mukulnya yang ini. Ntar kalau udah ngelawan gimana? Ya lu tonjok. Lu jangan so jago-jago lu. Gua apa lu? Hah? Jadi jagoan? Lu gak kenal siapa gue? Jangan ngomong lu. Lu kalau mau jadi jagoan lawan, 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 lawan. Lawan siapa? Lawan siapa? Biar gue milih. Lawan. Wah, Lu udah lama berhenti jadi tukang risol lu ya. lu jangan belagu-belagu deh. Daerah ini siapa yang kuasain? Gue. Lawan, lawan. Apa lu? Mau apa lu? Panggilin abang lu, gua nggak Mau apa lu? Apa lu? Mau lu gue aja dong. Gue punya lawan. Mau apa lu? So jago-jago lu. Lumayan nih buat bikin paralon ini ntar. Eh, jangan, punya gua, Punya babaji gua buat nambah kontrakan, Lu mau jadi so jago-jagoan sama gue? Boleh, boleh, tapi lu jangan main keroyokan ya. Enggak. Lu sih orangnya sama nangis susah lu gua. Awas. Gua kalau udah marah-marah sama nangis susah lu. Kenapa emang? Cuman air mata cepet ngucur. Gua nggak takut. Lu mau ngelawan gue? Hah? Ngelawan gue? Lu nggak tahu siapa gue? Hah? Sorry, sorry. Nggak, sorry, sorry. Iler lu ngeces. Lu malu-maluin. Apa gua sih? Lu malu-maluin. Boleh panggil abang lu. Panggil abang lu. Gua nggak takut. Boleh tungguin ya lu main abang-abangan lu ya. Lu ngajak panggilin, gua nggak takut. Panggil, panggil. Awas lu Biar ya. kenal siapa gue. Awas lu Mau ya. apa lu pegangin dong? Lu kalau gua panggilin mak, kalau gua panggilin mak gua dicium bau terasa lu. Panggilin abang lu sana. Nih kayu lu nih bawa nih. Kayu lu bawa tuh. Bawa kayu lu. Bawa tuh. Udah buat lu. Makasih. Buat lu. Makasih. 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 Buat kandang ayam. Apa lu? Apaan? Lu cacingan lu. Bilangin ya. Tungguin lu, tungguin jangan kemana-mana lu. Enggak, gua nggak punya duit, gua mau kemana lu? Gua nggak punya duit, gua mau kemana? Awas nih ya. Gua bawain. Iya, Boleh, ayo. Namanya gua takut. Terima kasih, Bang. Terima Iya, kayak gitu dong. kasih. Kayak gitu, Bang. Cuman satu mah encer dah, 8 gua lawan. Nih, pakai ini, pakai kredit card. Bisa kan? Makanya bisa nggak kalau ngambil duit? Makanya di mana di mana? Ini ada pinnya. Yang cash aja, cash, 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 cash. Ih, bagusan ini ada. Enggak duitnya. 2000 dah gua, 2000 dah. Hah? 2000 buat makan nih. Lu belum makan-makan? Belum. Kok lu udah kenceng-kenceng gitu teriakan lu Ya, belum? makanya sekarang kendor nih. 2000. Terima kasih, Bang. Iya, iya. Wah, kelihatannya baik juga. Nah, kapan-kapan kalau ada yang ngancam lu lagi ke gua aja dah. Iya. Ini lahan nih, termasuk lahan nih. Oke. Oke, terima kasih, Bang. Oh, Mi, nih 2000 Mi. Nah, Ya, ntar gua makan apa? 1000 lagi, 1000. Hah? 1000. Udah itu mantap aja. Piti. Itu Piti. Tambah dong. Apa? Piti. Nggak punya duit tuh, hah? Ngomong kalau mau itu pakai H. Iya. Piti. Me. Kamu bakalai tadi. H. Ambo di dalam ribut-ribut apa tuh? Ah, enggak. Ini Ambo pekerjaan lagi baru. nonton laser dalam. Hah? Ngetel laser. Iya. Rumah di gang aja bela gua aja. Tenang Umi, ini lahan baru ini. Jadi teman-teman lu kontak deh kalau yang perlu gue ya. Sip, jangan takut pokoknya. Ya. Oke. Temen gue udah banyak kena pasal. Hah? 378 Apa itu? Penipuan. 338 Ah. pembunuhan. Wis. 13 jurusan Grogol Kota. Ya. Mano, kamu nih. Saya sekolah nih, mau sekolah nih. Yo, jangan bekalai lagi yo. Iya, nih, Yo, iya, nih. tenang Mi. Sekolah. Iya, Oke. yo. Oke, Yo. terima kasih nih. Yo, Oke, dah. dah, Yo. nih, yo. Asik ya? Asik. Dapat duit kita. Uni, Orang nih. Umi nggak mau ikut-ikut yo. Umi di dalam. Ya, terus, Jangan bekalai yo. Nih. Terus. Yo, yo. Terus gede-gede gampang gua atur. Ini. Ini. Lo ngomong gede, ah? Lu jangan macam-macam, gosok gigi lo. Ini bang, gua bilang juga apa dia punya abang. Iya gue pengen gosok gue lupa. Temenin gua dong, lu masang gosok sih lu. Lu jangan melempar batu sembunyi tangan dong. Mana namanya Pak Tok? Saya, Bang. Maaf, Bang. Emang ini temen lu jadi jagoan lu. Hah? Lu kenapa ngomelin gue? Bang, biar saya urus, Bang ya. Ini emang persoalan anak muda. Jadi ya kita sebagai orang tua ya, maaf ini, apa aja. Ini Parto ini. Saya, Bang, saya. Oh, pakai kacamata burem. Ini, Bang, saya, Bang. Yang ini belum ngomong. Ini Parto ya. Iya, Bang. Ini yang namanya Parto, Bang. Kurus, kecil, jarang jajan. Ini persoalan anak-anak. Biar saya yang ngurus aja ya. Ya. Parto ini. Iya, Bang, iya, Bang. Lu lihat-lihat dong. Lu mau jadi jagoan lu? Hah? Nggak usah ngomong lu. Lihat dong musuhnya gede-gede. Hah? Lu, sini lu. Lu lihat-lihat dong, jangan so belagu-belagu begitu, mau jadi jagoan lu. Iya kan, masalah. Iya, Bang. Iya, Bang. Iya, Bang. Ini lagi saya mau pukulin, Bang. Lu! Apa lu? Lu. Aduh, lu Hah? Tenang, Ri, tenang, Ri. Iya, Bang, Bang. Ceritanya lu juga panik. Panik dituntun. Iya, ini. Saya kesini bukan. Iya, Bang. Saya Parto. Ini makanya lu lihat-lihat dong. Iya, Bang, iya, Bang. Saya kesini nggak ada urusan sama si situ. Itu siapa namanya? Ini teman saya, Bang. Hah? Eko. Saya cuma mau minta ini supaya dikembalikan. Saya mau latihan. Oh, mau latihan. Iya, yang ini siapa, Bang? Mana? Ini. Itu nggak mau tahu itu. Nggak ada urusan sama gua, dia mah mau kemari mau ngambil itu nggak tahu lu gua anterin. Waduh, kurang ajar lu ya.